Today's topic is about correspondence. First is assemble. Assemble is verb. It means to put together, to bring together แปลว่าประกอบรวบรวม Next, beforehand. Beforehand is adverb. It means early or in advance แปลว่าก่อนหน้าหรือล่วงหน้า Complicated. Complicated is adjective. It means not easy to understand แปลว่าเข้าใจได้ยาก Complication is noun. Complicated is adjective. And Courier. Courier is noun. Is also adjective. It means a messenger. ก็คือคนส่งของ is pronounced like this. Courier. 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 C-O-U-R-I-E-R. Courier. And next is express. Express is adjective. It means fast and direct. แปลว่าส่งด่วนหรือว่าโดยตรง Float. F-O-L-D. Float. I think it's pronounced like this. F-O-L-D. Float. Right? Float. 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 Now together. Float. Float is verb. It means to blend paper แปลว่าพับกระดาษ Next is layout. Layout is noun and it means a format, the organization of material on a page แปลว่าแผนผังหรือว่าแบบนะคะ Mention is verb. It means to transfer to and also now it means something read or written แปลว่ากล่าวถึงหรืออ้างถึง Mention is noun and mentionable is adjective. Next is petition. Petition is noun. It means a formal written request. Verb is mean to make a formal request แปลว่าคำร้องหรือว่าร้องเรียนเรื่องร้องจดหมายคำร้องอะไรเงี้ย Petition letter. Proof is verb. It means to look for an error แปลว่าการพิสูจน์การตรวจตราแบบว่าตรวจคำผิดอะไรอย่างนี้ Proofreader คนอ่านผู้ตรวจอะไรเงี้ย is noun and proving is gerund and register is adjective. It means record and track. Registration is noun. Register is adjective. Last but not least is revise. Revise is verb. It means to rewrite แปลว่าปรับปรุงใหม่หรือว่าแก้ไขใหม่อีกรอบ Fighting! Bye bye!